le tambour résonnant. Il bat plus fort que les tonnerres, son rythme toujours fatal. Il n'est ni là-bas, ni ailleurs. Pourtant, le Burundi est son pays natal. Vénéré, populaire, respecté. De l'histoire, il tient sa part. Objet sacré, réservé aux seules ritualités. Existe-t-il le rival du tambour burundais? Pinacle 19. Assis sur ce sable, sous un ciel bleu, les idées en l'air et l'esprit bouillonnant. Je contemple le beau paysage de ce lac magnifique, aux vagues de plaisir qui s'entremêlent et me rappellent mon pays. Ce beau pays au bord du lac Tanganyika. Mangbetu, aussi rocambolesque qu'incroyable, ce peuple étonnant avec sa pratique formidable attire la curiosité de l'Occident. Cette pratique consistait dès la naissance de l'enfant à déformer son crâne avec des lianes. J'avoue que ceci est immonde, mon cher auditeur, pourtant je ne puis en aucun cas condamner cette pratique, car il s'agissait du seul moyen que père et mère avaient trouvé pour protéger leur enfant contre les traqueurs esclavagistes. Homme à la coiffure sculptée, homme bantou, fier de sa tradition, mystérieuse, calme, mais avec un regard tranchant. C'est sûr, le monde étranger s'exprime sur la beauté que renferme ta coiffure étrange. N'est-elle pas le moyen de se protéger contre les traqueurs d'esclaves? Coiffure contemporaine, coiffe actuelle, rendant belle la femme moderne, elle devient si neuve et si formidable, car tu te métamorphoses, femme africaine. Jeune prince à la coiffure princière, le chemin traversant tes cheveux crépus me rappelle mon homme libre au cœur d'Afrique, Lumumba. Le chemin clairsemé, il fait beau dans cette ruelle, à l'instar d'un tunnel où le calme et les éclats d'un soleil étincelant règnent avec partage. Alors, les tresses. Nulle part ailleurs, un rond-point n'a eu autant de chemin, sauf sur la tête de la femme africaine. La tressée au crépuscule, coiffure africaine. Une coiffure qui sème des boules sur la tête de la femme, qui trace des allées menant nulle part et partout. J'avoue, tu n'es ni asiatique, ni amérindienne, ni européenne, car tu revendiques ton identité africaine. L'enfant innocent. J'avoue que rien ne peut contrarier l'expression douce et innocente de cette petite fille, impuissante face aux coutumes perpétuelles se transmettant de génération en génération. Et que tu sois jeune, enfant ou fœtus, elles n'ont pas besoin de ton avis. Que faire? Faut-il fuir l'Afrique? La tressée aux perles. Avec tes tresses qui expriment ta beauté et qui louent ta bonté, ô femme noire, femme africaine, avec tes tresses aux perles de la mer, tu me fais penser à ma mère. Le coiffé Bapemdé. Que puis-je dire de cet homme? Si soumis, si surchargé par cette coiffure aux perles originales, introuvable, nulle part ailleurs, que chez les Bapemdé. Homme à la barbiche. Homme noir, homme à la barbiche. Quelle beauté reflète ta barbe si noire, si africaine, qui pousse mystérieusement à l'aide de l'argile. Tu demeures étrange aux étrangers, car tu es bel et bien africain.